Tá Underdogs TG Cahar a rash. Agus Tommy Tathord Group of Bond. A tá sách maith le haghaidh gabhairt ar cheann na foirne peile Gaelaí is fearr sa tír. Caoimhín go bhfuil imreoirí iontacha nach bhfuil ag imirt chun dé. Seo an caighdeáin is airde go bhfaca mé riamh. Today is our All-Ireland final. Léim a dé panel ceart le chéile, sin go mé seans cinn teibin. Bí linn don sraon lua Underdogs ag caisteacht ar an ceathrú le a bhí na saona ar TG Cahar.